agad. Sa tinyan mabuntagan. Maganggaling sa ginikanan. Pero ang bisyo maway Matuman. Akong nalagan. Hip-hop na rin Ug mabalik sa uno. Oy, tambay. Di mangitag away. Oy, tambay. Ay, kwarta bay! Lakuha ni bay! Ano nga ka? Ini ang palad ko. Wala ba sila masayon sa akong kalisod? Nabuhing tambay, tawon makalaay. Mahay! Nabuhing tambay, iyon sa magdugay. Oy, tambay. Hala, mag-inom kita. Yata yan ah. Oy, tambay. Yang agianan Dirito siya. agong gikatawan mo lagi silan kain ka Lahagan. sagad Nabuntagan. pagdawiran man sila-silaan arong problema makalimtan